Malam ini aku bawakan puisi yang berjudul Aku Melihat Indonesia, karya Presiden pertama Soekarno. Jikalau aku berdiri di pantai melihat, aku mendengar lautan Hindia bergelora. Banting di pantai ngeliat itu, aku mendengar lagu Sajak Indonesia. Jikalau aku melihat sawah-sawah yang menguning menghijau, aku tidak melihat batang-batang padi yang menguning menghijau. Aku melihat Indonesia. Jikalau aku melihat gunung-gunung, Gunung Merapi, Gunung Semeru, Gunung Merbabu, Gunung Tangkuban Perahu, Gunung Klepet, dan gunung-gunung yang lain, aku melihat Indonesia. Jikalau aku mendengarkan lagu-lagu yang merdu dari Batak, bukan lagi lagu Batak yang ku dengarkan. Aku mendengarkan Indonesia. Jikalau aku mendengarkan lagu oleh Sion dari Maluku, bukan lagi aku mendengarkan lagu oleh Sion. Aku mendengar Indonesia. Jikalau aku mendengarkan burung berkutut bernyanyi di pohon, ditiup angin sepoi-sepoi, bukan lagi aku mendengarkan burung berkutut. Aku mendengarkan Indonesia. Jikalau aku udara ini, aku tak lagi berhubungan. Aku di Indonesia. Jikalau aku melihat wajah anak-anak di desa-desa dengan mata yang bersinar-sinar, Pak Merdeka, Pak Merdeka, Pak Merdeka, bukan lagi aku melihat mata manusia. Aku melihat Indonesia.